Muy pero muy bienvenidos a tu canal Paula Afirmaciones. Repetiremos 108 veces esta maravillosa afirmación positiva compartida por Connie Méndez. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Repítela después de mí, con amor, entusiasmo, energía. Tú puedes hacerlo, vamos allá. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad.
Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad.
Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad.
Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Mi palabra es ley y lo que afirmo se manifiesta en mi realidad. Que todos tus días estén llenos de mucho amor, magia y energía positiva. Recuerda suscribirte al canal, darle like y compartir el video, además de dejar tu bello y hermoso comentario. Que tengas un feliz y bendecido día. Amor, luz y paz. Gracias.